Bharat hakotor yoksamani yagulo puila yakchu montri bokhorok wngkha Sardar Vallabhbhai Patel. Hakotor yoksamani yagulo chikon chikon haste rokno Bharat hakotor bai gwdal rimani o bini yakomo belaino tongo. Bisi brum brumno bini achaima salo National Unity Day palaijagwi phaio. Kwrak salo hakotorni logio hasteo bo palaijakha Iron Man Sardar Vallabhbhai Patelni achaima sal. Bini achaima salno kitingwino kwrak salni phungo thwngbedekni luaijimung bai kaisa panda songchajakha. Thansani marino teibo kwrak khlainani bagwi hasteni naimwthang bodolni chaitokma bai kwrak salo AD Nagarni Mister Debbarma Smriti Stadium o kaisa swmai tangmung panda songchajakha. A salni pandao thangwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bono karwibo aro o manjakha hasteni thwngbedekni montri Tinku Roy, Tiprasa hamkrai bedekni montri Vikas Debbarma, Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi kubuni adong songrok. A salni pandao kok narwknani thangwi montri okra sakha, hakotorni bisingo tei hakotorni phataro je nokbar hakotorni thansano swbaina naiwi tongo. A nokbarno kebengwi hojak tongnani bagwino Sardar Vallabhbhai Patelni achaima salno National Unity Day hwnwi palaijagwi tongo hwnwi sakha montri okra. Sardar Vallabhbhai Patel দেশের একতা ও সংহতি প্রতীক 2014 সাল থেকে সারা দেশে রাষ্ট্রীয় একতা দিবস পালন করা হচ্ছে। এর মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের প্রতি সম্মান জানানো। দেশের একতা ও অখণ্ডতা রক্ষায় সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের প্রতি শ্রদ্ধা জানানোর লক্ষ্য নিয়ে 2014 সালে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি run for unity সূচনা করেন, যেটা আমাদের ত্রিপুরাতেও আজকে সকালবেলা বিবেকানন্দ ময়দানে সেই কার্যটি হয়েছে। সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের জন্মদিনে এই বিশেষ অনুষ্ঠান পালনের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে দেশকে আরো শক্তিশালী করা, সমৃদ্ধ ভারত গড়ার জন্য সবাইকে অনুপ্রাণিত করা। পাশাপাশি আমাদের দেশের ভিতরে ও বাইরে যে সমস্ত অশুভ শক্তি দেশকে দুর্বল করার জন্য এবং দেশের অখণ্ডতা বিঘ্ন করার জন্য সচেষ্ট, তাদের মোকাবেলা করার ক্ষেত্রে সবাইকে উদ্বুদ্ধ করা। সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের সম্মানে ভারত সরকার 2018 সালে গুজরাটে নর্মদা নদীর তীরে তার এক পূর্ণাবয়ব মূর্তি স্থাপন করেছেন। Thansani marino teibo kwrak khlainani bagwino a salni pandao jotono thansani swmai tangrikha montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Kokkhorang.